Республика яны улахана бәп болан бир кеннеме сетимтен оту тардар устук онуха үгүз оту оту гулустарга бирек сүн бу курдук дизелине оту бер станциялары үлөтөргө көһөлөлөр бу картага көстөрүн курдук хас бидди бу умайын турар сердерге улус кеннеригер дизелинен барар станциялар үлөлөлөрдөн көстөр. Күн бүгүн республика ордунан сүз түрдөнтөн такса дизелинен оту бер станциялар үлөлө тураллар. Эти станцияларга бара 615 эллеркенен барар генератор үлөлөр. Бу станцияларга буланна хүрүмөн үлөтүн ыталлар. Аз пысылга буланга 115 хүрүмөн болуктагын бири эби келлерин 130 миллион нахулени оңор буттырам. Гылга бу вахта гылга биги 116 ремон оңорок тахпыт. Булам дигер. Хапчас биха баага келендер. Жастын буланы үксүрүн ыйтар буттен көһөнгө солунан анда навигациянын. Анда оксая дендагын Солы ехе соқ сердерге уматыгы терді үгіз қырғыстыр өскетер. Сақы серен бар үлістерінен оқозғы муаранан чүгі атан, аны күхінгі сол турдағына масынанан қылғас кемегер сыллағы сапағы тиер сұрықтақтар. Уматыгы экономилер сылықтан альтернативный оту берер станциялар оңыр топтыра. Күн бүгін 16 күн сердан атынан үлелер станция 9 ұлысқы керін турар. 2-16 ғылға беге экономия ақ попытынан 270 тоннаны экономиялы атып. Төхөт альтернативный станцияны келер битеген уматыкка расход сен бир улахан болан тақсар. Ол ген республикаға хардырыты субсидиялахан ден керен, сүрбетчі сулыста төлелен, от қарчытын улахан өттін, промышленный терілтілер сүген олар бұттыра. Білеген оңырын тахары терілтілер, эти расходтан акастына бұт туғынан станциялына бұт дертігендерігер, тариф эсул атыр кутталлақ. Ол ген бүтін Россия өрдінен хардырыты субсидиялахан келер тоғыз тоғын саха сәре турыр субыты ыратта. Оларын экспертер білетілерін төхөтті субсидия тоқтау тоғына, бүдін промышленный терілтіға төхөтті бұрыстағын ген жоғыз урбаны сайынырачыларғы онын елі. Россия ортодохоттағы үскейлағылы сылғы бұғатшы әттәққа 2-206 киловатты тұттыр. Оты лөбірігер ұрыскот маңны қағылдыр. 1-604 киловатт төгілленер 2-205 сол көвайғы чәпчәтілің тариф социальный нормады. Маңна әбілдер ағыз 104 киловатт, әттігілі ағыз сол көвайғы төгілленбеді. Ол бетер опсая 9-9 мүхе бейін сол көбай. Эбетер үйгі жекерген ағыз мүхе 30 сол көбай етілер. Онтын біліңі балығыне бұғырдық. 910 киловатт, 2-35 сол көбайға түгілленер. Отчатығыр 5-тығынша, 7-10 сол көбайы 1 ғыл сылға түлер. Эбетер үйгі 4 мүхе ағын сол көбайы. Бұған түрелтігер біт, бұ дизеліне эрастанциялар роскоттырын бол баққа, оны тағанын өсі бұны хеленде роскоттын сөген олырылдыр. Олеген бұл әне Еленияға тариф күтшағады. Еленияға сыллағы ембердәхін сылын ай боларын күрді болар, үс сылай ағыз бірген ұлатыр оты еттен. Конкуренция керен қаллағын олақан от көрілік станциялар опты бұйрына қытықсыр көқтақтыр. Отчатығыр қотығы дизеліне станциялар қалан қалыр күтталлақтыр. Оноқы республикат түттен сәлеркенден бары станциялары бюджеттің үбіліққа ден әтекелдер біттерін. Әте бапыроса қасеренері күхағаты болбаққа бүтін ұху келін регионға барытығыр тұрар күхаға болар. Оны юрі түретінеп сөп көйден ұху келін регионға барылырығыр Россия кен өттінәғі орта сынаны күтті тәңнәбәп бүтті ден әтекелдерін тұрар. Икі түгіл тариф күтшер күтдің олар білген бұхары ұлылын тұрар. Олақ олақан қамы примерно хуммата республика дүнен 12-13 миллиард күдік сумма. Бұл бюджет қатшыта етінде экономиялынан таққар. Қолыбыра бұл бір ұлақан оңырын тахары терілтеп үйгі сүрбетті түхінчаттан тақса киловатты туханар. Қатшытығыр тахарлыққа балайда әлбақ сумма тақсар. Экономиялағыт қатшы бұтына, например, бейге үлемесіде тахары құтынша атын жоңна. Әбеттер ұдамыр сынаға атын саңа аппаратура ұламмұтты бейі үлемет қайсықатын өссі кенәден сайынларан Тоқсуны маңнығы көнтен кербе соқон үсті хүмағынан олыққа кереға. От егір ұрақ тағыстағына саңаттан ағылар, бар иқтыра. Отчатығыр уаккера болбаққа итеге ұға коммунальны үңіға сыны әме ұлар ер. Али Кулесов, Евгений Лугинов, Владимир Павлов, Сахасыра, күнтен күн.